Malawi Today. Ana wawa ineyo ndiri kudeza kunoko ndikuchani pa sende ndapeza akujambulisa alipo ambirimbiri onse ali pa line apapa akujambulisa awawa ndi ahedi apano. Nkhani imene ikuvuta kwambiri makamaka Malawi muno ndi nkhani yokhuzana ndi kalembera wa zisankho. Anthu ambiri akhala akuzuzula ndipo akhala akuchenjeza anthu kunena kuti akuluakulu makamaka otsutsa kuti akuluakulu mukamanda kusamala zizakuonekerani makamaka nkhani yokhuzana ndi zisankho izi. Mutha kumapanga misonkhano kumene kuja anthu kuzazaza kumazaza mmene angazazire koma muzazizimuka muli mutagwa chagada. Nkhani yake amakamba ngati imene tikuiona mu video uku ndi kudedza kumene ma MP wena akutenga vana ang'onoang'ono kuti akalembese mkaundula wa mavoti. Ana oti kuwaona sungaganizirenso nkumanena kuti afika zaka 18 koma mwina popeza kuti alandira kenaka ake makolo awo akuwauza kunena kuti iyayi awa ndi ana akuluakulu anabadwa kale kwambiri, koma a NRB alipompo ndipo sitikudziwa kuti iwo akumatinji makamaka akafuna kusaka mayina a ana amenewa mu kaundula wa chiphaso cha unzika, chifukwa malo amene pakumapezeka anthu amene akulembesa kaundula wa zisankho a NRB akumakhala malo omwewo. Ndipo ngati ulibe chiphaso cha unzika akumapanga search dzina lako mu makompyuta awo kuti aone kuti iwedi udakadula chiphaso cha unzika. Ndi sitikudziwa kuti zikumakhala bwanji, sitikudziwa kuti a NRB akumakamba ponji pa nkhani ngati imene. Ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri ngati a NRB akulolera ana ngati amenewo kuti azidusa kuma walembesa mu kaundula wa mukalembera wa zisankho. Ndi mvideo imeneyi muona vana ang'onoang'ono akulembesa mmene ambiri ali pa line akulembesa mu kaundula ameneyi. Ndi zinthu zodabwisa kwambiri komanso zokhuza ngati mu ulamuliro wa demokrasi komanso mmene tikuyembekezera zisankho zoti zizayende bwino, koma kumapezeka zinthu ngati zimene zikupereka mafunso ambiri kwambiri. Ndi timangopemphani kuti muone ndipo tikambirane nkhani imeneyi kuti tingayipange address bwanji ndipo zimenezi tingazisiyise bwanji kuti zisamachitike. Ende anthu amenewa akuwatuma ndi ndani kuti ana ngati amenewa azikalembesa. Tione limodzi ndipo tikambirane nkhani imeneyi ndipo tipeze ma solutions ngati nzika za dziko lino, nzika zokonda dziko lake, kuti ntchito yoterewa usapitirire, kuti tizakhale ndi zisankho zopambana ndi zokomera wina aliyense, kuti wina amene azawineyo anthu azavomerezedi kuti wawina, chifukwa zizakhala zodabwisa kwambiri ndipo zizakhala zovuta kwambiri ndipo anthu amatha kulusa nkuyambisa nkhondo ngati zisankho sizinayende bwino. Ndi zisanafike kumeneko tiyeni tione kuti tingapange bwanji kuti mchitire ngati umenewo kuti Mungu
ana alimpeleka nalowa sokati mulima ameki pale ana ambirimbiri asakati makolo awo anena kolo la mwana uyuyu nditi sikana otisomera ndi zaka 19 mwana ali mwana wake uyu ali apapa zisankho zizi nesikuona zafeka kubwera kwa maboza ndi ambiri monita wanga ndi wayutembo nenda mfusa anandiyanka kuti ayi akuti makolo awo akunena kuti ayi yaka kupanga koma alembeka kuona chinaita uyu akuona wamvala chamatasa mwanasi ana alembeka pano mwaonatu mmene zikukhalira mmene ndi boma ladedza mwaona mmene zikukhalira koma uku tanena kale kuti ndi boma ladedza koma sitikudziwa kuti madera enawo mukuchitikanji ndipo zoterezi nanga ana ndi angati amene alembesa ana achichepere ngati amenewa ndi angati mafunso amenewo tikuyenera kumazifunsa ngati mzika zokonda dziko lake chifukwa zizakhala zodabwisa kwambiri kuona kuti ana ngati amenewa akupezeka pa line yokavota ndi zinthu zomvetsa chisoni ndi ife tili pano kuwunikirana kuti zoterezi zithe ino anthu ambiri akhala akuzuzula zimenezi makamaka ambiri akhala akuloza zala smartmatic kuti smartmatic sikuyenera kugwira ntchito mdziko muno mwina poteropo amaopa zinthu ngati izi amaopa zinthu ngati zimenezi chifukwa ndi izi zizanyanya kwambiri ana ngati awa sakuyenera kumakhala nawo pa mndandanda wovota ndi zinthu zosausa maganizo kwambiri kwa anthu amene akutenga nawo mbali pa zisankho zimenezi taganiza ndi ana ngati awa akakhale kuti ali palaini kumavota pamene malamulo a dziko lino amanena kuti mwana wa zaka 18 yekha ndi amene ayenera munthu wa zaka 18 not mwana koma munthu wina aliyense amene wakwanisa zaka 18 ndi amene akuyenera kuti akakhale nawo pa mndandanda wovota koma izi sizili choncho makono ndi tiyeni mchitidwe ngati umenewu tiyapemphe anthu akufuna kwabwino anthu amene amazimba kuti amamenyera ufulu kuti tatiyeni mchitidwe uthe ndipo bomanso likuyenera kuti lipangepo kanthu anthu ngati amene wawasake kunena kuti akupangiranji zimenezi kufikira nthawi ina ndingokupemphani kuti mupange subscribe to the channel, comment, like osayiwalanso kupanga share. Ine ndapita makoma nonse zikomo kwa maboza ndi ambiri monita wanga ndi wa UTM.